Vosik niphai 19 arni Indian Police Service Officer Ravi Sinha aphan India adet along kiri ketarlip asai kam along isi kethenei asong Research and Analysis Wing mate RAW along akimi asong japo anghoi along kepekponji aphan ingvaiponlo. Alangli ke Salman Goel adunsi labangso anghoi along khiponpo. IPS Senior Officer Ravi Sinha lake Indian Police Service along Chhattisgarh a-cadre. Alangliphan India's Internal Intelligence Research and Analysis Wing, RAW along non kechariponbom song japo Saman Kunar Goel adular anghoi kepangnidunji aphansi Urmi arni kangvaipon padolo. Alangli kevangji Vosik achiklo niphai 30 arni pensi RAW asong japo anghoi along ningkan hini kechariponji aphan ingniponpo. Personnel Ministry, Government of India ahin pen kepachinipon ateng ke Ravi Sinha lake Indian Police Service mate IPS along 1988 batch. Alangli non amat Cabinet Secretariat along Special Secretary arpusi dengponbom. Alangliphan RAW along ningkan hini apharman Secretary arpu kepekponji aphan kangvai along The Appointments Committee of the Cabinet ahin pen chedon sarsi cheparaiponlo pusi thanpon. National Desk Report, Karbi Anglong Live.